Nah, melihat gue cari ide benar. Cari ide kan? 1, 2, 3. Enggak. Sudah berjumpa. Ayo lewat sini. Lewat sini. Suaranya lucu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman dimanapun berada. Kita mencoba untuk melihat kera ya, suaranya sangat seru banget. Kita penasaran. Wah, seperti itu gelantungan di atas. Pada gelantungan di atas. Seperti inilah kondisi dan suasananya di Ragunan ya. Dan di sini ada sebuah lutung atau waungku di Ragunan ini. Di peta ada berapa bagian begitu. Seperti ini, dan suaranya sangat seru sekali ya teman-teman. Dan pengunjungnya pun tidak terlalu ramai. Didominasi sangat sedikit banget ya daripada tahun-tahun yang lalu. Sangat sepi dan tidak padat. Dan untuk keterangannya di sini nanti saya shoot ya, silahkan baca teman-teman bagi yang menonton ya. Saya kesini kebetulan di bulan Ramadan dan puasa ya. Owa tanah hitam, owa ungku ya, bahasa primata, habitat hutan primer dataran rendah dan daerah hutan rawa. Sering juga terdapat perbatasan antara hutan rawa dan tanah kering. Perkembangbiakan lama, kehamilan masih belum banyak diketahui. Jarak antara anak satu dengan anak lainnya sekitar 38 bulan. Lama hidup dapat mencapai umur 32 tahun. Bahkan buah 58%, daun 38%, bunga 3%, sisanya biji dan serangga 1%. Seperti itu teman-teman. Di bawah ini deskripsinya. Warna rambut ungku mulai dari seperti itu telah tadi teman-teman ya. Saya sengaja menyempatkan diri bersama istri kami ke sini untuk melihat
suasana dan kondisi. Sebenarnya udah sering juga ya kesini, cuman belum di report aja karena kondisi sudah dibuka, jadi iseng main kesini ya teman-teman. Nah seperti ini ungku atau lutung ya. Di sini ada berapa macam jenis ya, maka dipisah-pisah dan menimbulkan suara yang sangat bergemuruh ya, suara yang sangat khas, suara khasnya dia lutung. Jadi kalau didengerin kayak paduan musik ya, paduan musik suara. Nah ini lutung Jawa kelas mamalia, bangsa primata. Lutung berukuran sedang dengan panjang kepala dan tubuh antara 46-76 cm. Lutung budeng memiliki rambut tubuh berwarna hitam. Lutung ini memiliki ekor yang panjang antara 61-82 cm, jantan dan betina. Hutan mangrove, hutan pantai, hutan pegunungan ya habitatnya ya. Seperti ini lutung ya. Kalau dulu anak lutung itu namanya ini, anak kera itu namanya lutung ya kalau tidak salah. Tapi ini ada jenisnya sendiri ya. Wah, bergelantungan. Seperti ini pandainya untuk bergelantungan ya. Terbiasa hidup di pohon, bergelantungan, dan sekarang di sini di kerangkeng, di jeruji besi ya. Tapi dikasih makanan minuman dengan cukup karena di hewan dilindungi. Di sini biar pengunjung dapat melihat ya, karena kalau misalnya melihat di hutan mungkin ada yang merasa takut karena liar ya. Oa gilis termasuk jenis oa yang terkecil, ukurannya berat rata-rata hewan ini jantan sekitar 5,8 kg, sementara sudah cepat dialihin ya. Status konservasi ya, hutan primer, hutan sekunder. Nah seperti itu. Maaf bacanya tidak terlalu cepat ya. Nah di sini ada berapa bagian nih. Nah dan di sini nanti saya ketemu orang Medan ya, dia berwisata juga ke Ragunan ya, marga satwa Ragunan ya. Jadi lutung perak di Ragunan ini banyak banget satwanya, perak hingga binatang buas juga ada seperti buaya. Suku marga jenis. Nah seperti ini teman-teman, Hutan dataran rendah, ini lutung juga nih. daerah rawa di Wah, aliran wah umpo ya. Dan khusus di primata sendiri di sini tidak dibuka ya, karena kurang tahu juga ya, primatanya tidak dibuka. Owa Jawa. Nah di sini ada lagi nih
Owa Jawa ya. Owa Jawa mungkin ya kera Jawa gitu ya, saya kurang paham juga. Ini habitat, aduh kurang jelas, cepat pergi. Nah ini teman-teman orang Medan ya. besi. Nah nanti di apa ya, diajak salaman juga itunya, Pagernya terlalu si rapat. geranya ya, sangat berani banget. Seperti ini gelantungan di atas, jadi untuk melihatnya tidak terlalu jelas ya teman-teman, tidak terlalu jelas, dan kondisi seperti ini. Jadi ada yang mojok ke sana, ada yang sedang makan, dan ada yang bergelantungan ya. Jadi isinya tidak banyak juga, paling enggak 2, 3 begitu teman-teman. Isinya cuma 2. Namun suara khasnya itu sangat bikin penasaran ya, apa itu suaranya itu gitu. Jadi Yang satu diam di sangat pojok. seru banget suaranya. Nah seperti ini teman-teman. Nah itu baru kelihatan teman-teman. Nah seperti inilah bangsa Owa Jawa ya, monyet Jawa. Biasa kehidupannya di hutan ya, di lereng, di apa ya, di bebatuan ya. Nah ini teman-teman orang Medan, orang Medan di sini, dan dia dari Pasar Minggu ya, mungkin kerjanya di daerah Pasar Minggu begitu teman-teman. Tuh teman-teman, jangan lupa untuk subscribe, like, share, komen ya teman-teman, supaya menambah semangat kami. Untuk subscribe sendiri itu gratis teman-teman, tidak membayar. Dia salaman tuh. Dan jangan lupa untuk pencet tombol loncengnya, begitu kira-kira. Nah seperti ini, nanti diajak selfie juga ya, kita lagi. Ini ada orang 5 ya. Nah itu dia selfie teman-teman. Saya selfie, diajak berjabat tangan ya. Bisa aja. Ini termasuk masih lulut ya, tidak takut sama manusia, dan manusianya pun juga tidak takut sama ini hewan, diajak salaman. Diajak salaman dan berselfie, diajak tos tidak mau ya. Kenang-kenangan nih. Seperti itu teman-teman. Mohon maaf ya, pengambilan videonya kurang fokus, kurang jelas, dan kurang bagus ya. Nanti tolong di komen. Saya masih termasuk tergolong pemula ya untuk ambil video ini, belum terlalu pandai banget. Di deskripsinya seperti ini.
owa ungku, termasuk jenis owa yang apa itu habitatnya di Dari mana, Bang? lereng ya, Pasar Minggu. hutan primer ya, Medan ya? dan sebagainya. Untuk makanannya paling ya nggak jauh beda dari yang lain, buah-buahan, biji-bijian, dan serangga ya. Mama aja ya diajak saling. Nah itu diajak salaman bergantian dengan yang lain. Ini salto ini. Ini tadi bukan, Pi? Di sini ada lagi nih. Lucu ini. Sini bermain seru ya sama itu temennya si Kera. Nah seperti itu teman-teman. Jadi teman-teman yang mau ke Ragunan, khususnya yang punya anak kecil ya, pasti suka banget. Itu sudah dibuka ya teman-teman. Beratraksi teman-teman. Ini lutungnya beratraksi ya. Di sini nggak ada keterangannya. Ya. Pasti sangat senang banget Ya, sebangsa itu tadilah. anak kecil jika diajak ke sini. Ya. Karena melihat keseruan binatang itu, untuk anak-anak sendiri sangat penasaran pastinya. Inilah hewan langka yang dilindungin. Baik teman-teman, saya akhirin Dan sampai di sini suaranya saja. banget. Bila yang menonton video saya doakan semoga dimudahkan urusannya oleh Allah Subhanahu wa taala dan dilancarkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberi kesehatan walafiat dan selalu istiqomah menjalani ibadah bulan puasa ini. Baik, saya akhirin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, menari-nari masuk ke dalam ini tempat makannya dia.